Politics, politics, politician eba party ni netarokni mungno khwnakha hinkhe norokni khao tamo uansukmung phai? Au, norokni khao bo same obo haino phainai khoroksa political leader rokni mungno khwnakha hinkhe buino thokogwi chanani, buini bantano seplaiwi chanani, dophano phalwi chanani, hano phalwi chanani, buini bagwi uansukya, sakni bagwi simi uansuknai. Obo hai kheno norokni khao bo uansukmung phainai khoroksa party ni netarokni mungno khwnakha hinkhe. Obo hai khe chini khao tangwi uansukmung phai khoroksa political leader rokni mungno khwnakha hinkhe. Phaidi bayapsong tinini video o chwng o kokrokno kaham khe saimanlainai. Teibo sanani muchungo bayapsong ang norokno tinini video o phaltuni giyani kok sawi video no orono pairi painai obo haiya. Norokno ang tinini video o politics ni secret kokrokno sawi khwna rwnai. O secret kokrokno kebo phano saimanya, jodi se saimanai tongkha hinkhe party ni leader rok simi se saimannai. Bayapsong norokbo o secret kokrokno khwnana muchungwi tongkha hinkhe video no payasak jora nai tongdi. Jephru video twrwk twrwk bwskango agogwi thangnai, amsukno twrwk twrwk nangmani kokrokbo nukhawi phainai. Amo! O ama! Biyang thanglai bo? O amo! Chakri offer sok pailai, o neta rokno kisa rang charwani jaga pho phal rwsidi. Thwi. Bayapsong norokbo state government job apply khainai rokni khugo kisa masa khwna khana, central ni ya do state government job ni bagwi sawi tongo. Romdi nwng jekono state government job ni interview rwna thangkha hinkhe, o job ni bisingo tamo criteria tong, abono nwng complete khlai mankha hinkhe, nwng chakri manjak hwnwi nwng uansuk mankha. Nwng offer naisingwi tongna simi se, but norok o jagao nugwi mannai, jekono party ni neta rokno rang ma charwmani. Jodi se nwng rang charwi manliya hinkhe, chakri manliya, nwng rang charwgwi mankha hinkhe simi se chakri mansinai. Nwng borokno tokla masa tang charwmarok bai mannai hinwi ta uansukdi. Nwng tokla chana sai rwkjak bwlasa. Mendra chai pai ri riya ta na. Jephru offer ni list koknai, aphuru nwng borokno ani mwng khe tangwi phailiya rok hwnwi swngkha hinkhe, borok bai nwng tamo hwnwi sajaknai? Akon nwng le bui hai khe se charwi manliya hinkhe ba, je charw manai rokno manwi paikha ta. पैसा पैसा करती है, क्यों पैसे पे तू मरती है? Phiya ba ang khe obo hai rokno kunu problem wngjakya. Ang problem wngjakmani hinkhe ma pha eba khe guardian rokno twiwi si. Nwng nini bwsano chwrai phangsini nini khaklani durno charogwi, phwrwngwi kolok kotor swnamwi, nini bwsa khasiwi chakri suljagwi manmani yagulo bo lamao nini bwsano kasonai kwbangmano tongo. Rang charwya hinkhe nini bwsano chakri rwya hwnwi. A jorao nwngbo nini je jaga tongmarokno phano phalwi, muchukya twtwi phano borokno rang ma charwmani yagulo bo nini bwsa kono rokom khe chakri manwi tongphuru nwng borokno bahai khe kaham hwnwi mankha? Nini bwsa already chakri tikijago se nwng borokno rang rogwi se chakri manao hinkhe nwng borokno bahai khe kaham hwnwi mankha? Nwng nini bwsano chwrai phangsini phwrwngwi tobomani khe nini kunu mullo kwrwi kha? Nini bwsa kolomtwi khikhlagwi porewi rwngwi phaimani hinkhe kunu mullo kwrwi kha? Nini bwsa already chakri tikijago se nwng borokno rang rogwi chakri mana phio, abono nwng kaham hinsinai? Ayang netarok khe bo public rokni bwskango amswk khe nwng kok kotor kotor salaio, kunu samung khe khaima kwrwi, kok simi se rowi kwlanglaio. Lama ronai, school ronai, chakri ronai hwnwi se salainai, ayang bisingo hinkhe nwng chakri tikijak phano se borokno rang charwya hinkhe nwng chakri se manya. Bwskango hinkhe amswk khe nwng kok kotor kotor salaisinai, bisingo hinkhe kunu khlaijakya. Ayang Bangladesh tei Assam ni borok rok Tripura o habwi tongmarokno hinkhe kebo se kok tisawi sanai kwrwi. Mane sana muchungya bani personally ta. Mane Bangladesh ni wansa rok ni tma. Ang to wansa para si teacher. Ang si vote ni, vote talika tisanai omo khainai man tutor jaga. Bangladesh ni wansa rok ni document kwrwi hinkhe Assam o to NRC rok aroni borok kharbai Tripura tongphainai. Borok ni document rok sa ni check khai man. Mane borok no voter mane karnani bagwi se ang si nai ma khai tong. Mane ang tamo khainai borok mang ang sai sini borok joto wansa mang si borok ni vote ni party ni borok. Ang tamo khainai ba ang chupchap phai ma khai tong. Mane bwkha to kosto nang je. Borok le hakhe phai tongnai tong, mane tamo khainai ba bini para ang nije si problem wngnai khe nije chupchap ma tong. Aswk kosto o ta ma tongo. Nono sanani khe saka bani kaisa personal problem ta ang hatwi rok khe khai ma tong ta. Tamo khainai ba ang nije to thangnani to nangnai bile. Ang bo hai khe khai ang khe ang jodi kuno problem rok wngkhe ang romjaknai borok ano si mungsa se khai paini bong para se. Ang chupchap mane ma khai tong ta buchuya phano bwkha wngwi khai ma tong atwi se. Acha, tabok se ang bo siwo 2022 ni 15 November o ang Aadhaar update khaimani. Tini khe 2023 ni January 1 tarik kagwi thangkha, tabok jora twi processing o no choliwi tongkho. Tabok se ang siwini ade twmani bagwi ani Aadhaar update aswk dwgwi tonglang hwnmani. Akon Bangladesh ni phainai wansa rokni bagwi se voter ID rok, Aadhaar card rok swnagwi busy wngwi ma tongo hwnkhe ba chini Aadhaar update rok khe bophro borok khaisinai hwno. भाई, आपका नॉलेज तो कमाल का है भाई का। Khwnadi bayap song, chini o jaga o kunu kok sajaknai se kwrwi kha, tamoni hinkhe jodi se Bangladesh ni wansa rok khogwi phano haphai tongkha hinkhe chwng borokno complain phano khlai siwanw. But borok sitwtwi se o bai samung khlaiwi tongo hinkhe chwng tei tam kok sasinai ba, chwng o jaga o no kaham kheno sai mano borokni bokhorogo tabok tam cholewi tong. A jaga o duita no lama tong sio borokni thani o, abo wngkha kaisa khe kaham tei kaisa khe hamya. Kaham hinkhe nwng public rokni bagwi kaham samung khai phunukdi, public rok nono vote rwnai, nono election o jiti rwnai. Tei kaisa wngkha nwng public rokni bagwi kunu kaham samung khai se phunukliya, nijeni bohok simi se swpungwi tong sio hinkhe public rok bo nono chajakliya. Aboni bagwi borokni thani o kaisa no lama tong sio, abo wngkha Bangladesh ni borok rokno naharwi voter ID card swnam rwsinai, Aadhaar card swnam rwsinai, borokni thani o vote nasinai. Phaidi bayap song, tabok khe ang norokno politics ni secret kok rokno sawi khwna rwnai hinmani, a kok rokno salai siwanw. Phiya ba ang norokno kaisa kok sawi rwnai, ang kunu party no support khai kok saya, je chamani obono nwng sanai. Kha khlaigwi norokbo kwbangma social media rogo je kunu party leader rokni mungwi kok silsajakmani audio viral wngwi tongma rokno norokbo khwna gana. Phiya ba o audio viral sabo khai tong, tangwi khai tong, borok o audio viral khaithani o tamo man, abono ang norokno detail bai khe sawi khwna rwnai. Bayap song, tabok chwng chini bubagra no nwng example rwi salai siwanw. Chini bubagra amswk khe nwng maya gwnang, chini Tiprasa rokni bagwi tabok jora tei kunu mungsa chaya samung khaima kwrwi kho. Phiya ba norok o borok kwnwi no waisa waisa le social media rogo nukha na, borok khe tangwi bubagra no amswk chaya nukjak khana, norok kisa wansugwi de nai. Borok bubagra no chaya nukjakmani wngkha rangni bagwi. Thik abo hai kheno nwngbo nini area ni social media rogo phaigwi kok sana rok rwngwi tongkha hinkhe nini thani o bo obo hai khe nwng offer sok phainai. Bomo hai offer sok phai abono bo ang norokno kaham khe sanai. Jodi se nwng social media rogo kok rok kaham khe sanani rwngwi tongkha hinkhe nini thani o offer sok phainai. Nwng phonani mungwi hamya kok silsawi social media o video upload khaikha hinkhe nono rang amswk rojaknai. Jodi se nwng mwkhang phunugwi kok sarakya wngwi tongkha hinkhe nwng audio phano viral khlai mano. Phiya ba aboni price alada wngnai. Tabok baksa borok wansugwi tongnai, nwng khe kunu neta bo wngya, peta bo wngya, mo hai kok rokno bahai khe saiman khana rok hwnwi. Ang sanani muchugo, obo hai rok ani thani o bo phai sok phaijak. Jodi se ang o deal no accept khlai kha hinkhe, tini ang 1400 takani jacket ya, 14,000 ni jacket chumui tongkhamung. Jodi se ang o deal no accept khlai kha hinkhe, tini ang yakung khali hingwi tongna nangla khamung, bike eba khe scooty kaisa phano nakhamung. Jodi se ang o deal no accept khlai kha hinkhe, tini ang mobile display kwkak bai video edit khai tongna nangla khamung. Kaisa kok khnamani, obo le kwbwi no wngkha, politics o rang le belai no tongo. Abono bayap song, ang norokno kaisa kok kwchanani muchugo, jodi se nwngbo mo hai samung khlaigwi tongkha hinkhe, nwng o samung khlaithani o nwng to rang mannai nwng. Phiya ba nwng o samung khlaithani o nini Tiprasa rokni future tamo wngnai, abono nwngbo kisa wansugwi naidi. Au, chwngbo saimano, chwng jotono kwrwi bwsa, chwng jotono rang samung nangwi tongo. Phiya ba nwng tini buini nogo muni wngwi samung khaima tongmani, nwng jora bai baksa yapri sepna rwngkha hinkhe, tini nwng kaisa nogo muni wngwi ya, nokphang wngwi se nwng se ulta buino muni nawi tongo. Bui khe jotono chobao nukharwi phaibaikha, tamo actor, tamo actress, tamo singer, tamo employee. Jotono thansa khe nukharwi phaibaikha chini dophani bagwi, chini Tiprasani bagwi. Nwng ang khe tamo sirwkliya? Phaidi, bachadi. Buini sai swkang wngwi manlaiya phano, bui bai baksa khe phano yapri seplai siwano. Khajani mare kiching songno jotono koinai, o bisi kwtalni jorao wansukma kwtal khaiwi jotono thansa khe yapri sebwi chini bubagrano logi rilai siwano. Chini Tiprasa dopha ayuk lokthwng, buini dophani yakni daktino yokma mansithwng.